E fondonan di penshun di SVB por lo pronto ta kubrí. Pero, pa otro aña lo mester hasi un inyekshon komokiera ku e reservanan a agotá. E bon notisia ta ku e défisit aki lo ta pa un solo aña, di akuerdo ku e pronóstikonan awor. SVB ta atendé ku primanannan di penshun den kual ta paga penshun na tur kontribuyente ku a alkansá 60 aña di edat. Entrante otro aña lo bin kambio, esta ku lo hisa e edat di penshun i lo hisa e prima mensual, lokual sin duda lo yuda e fondo den forma positivo. Si ta asina ku na aña 2015 e reservanan lo wòrdu kompletamente utilisá. Esei ke men ku na aña 2015 ainda lo nos tin un problema di liquidides. Si ta asina ku den e prognóstikosnan ku SVB a hasi na kuminsamentu i mirando tòg e influensia di e e hisamentu di prima i e otro komo ta bisa maatregelnan ku SVB a tuma den bahamentu di gasto. Esei a hasi tòg ku e suma ku a promé a premirá ku lo mester bai fia pa otro aña pa por tapa e buraku di liquides ei ta hopi ménos ku a wòrdu prognostiká den promé instante. Ta asina si ku na 2016 ei ora si e kresementu ekonómiko keda manera e ta awor aki, ku nos ekonomia ta keda stabil, esei ke men ku na aña 2016 a base di e sifranan manera nan ta mustra awor aki ku SVB lo kuminsá sali e ora fe den e problemanan di e fondo di penshun. Pa e fondo di penshun por keda stabil ta masha importante pa nos ekonomia sigui krese manera ku e ta bayendo awor. SVB ta por lo ménos un di e institutonan ku fásilmente por midi kresementu ekonómiko basá riba e kantidat di empleadonan ku ta aportá tur luna na e fondo di AOV i AWW. Te awor aki pa nos, nos ta wak ku e ta kanando satisfaktoriamente. Nos no ta wak ku tin un un ban bisa un krimp òf algu asina ku ainda e e kresementu ta aanwezig. Nos ta ripará esei den e entrada di nos primanan ku ta keda stabil stabil na e momentonan aki. I ya e sifrasnan ta mustra mihó ku nos a prognostiká den e añanan anterior. E efektonan di défisit lo ta solamente pa aña 2015, pasobra despues di esei e fondo lo regulá su mes, esta ku ménos hende lo kobra penshun i mas hende lo paga mas prima.